Good morning and welcome to The World Today. I'm Li Dongning in Beijing. Well, first of all, China State Council Information Office is holding a press conference in Beijing on issues of upholding the nation's dynamic zero-COVID policy. So let's listen in. 女士们、先生们，大家上午好。 Ladies and gentlemen, good morning. 国务院新闻办 Welcome 新 to 闻发布 the 会。 press conference of the State 今天我们 Council 新闻发布会的主 Information 题 Office. 是 The 坚 theme 持 of 动态清零， today's press 做好 conference 疫 is 情防控工 upholding 作。 dynamic zero 今天 COVID 我们邀请 policy 到 to 国 prevent 家 and 卫 control 生健康委副 COVID-19. 主 We 任 are honored to be 李斌 joined 先 by 生， Mr. Li Bin, Vice Minister of 国家 National 卫生 Health 健康委 Commission, 疾控局负责人 Mr. 雷正龙先 Lei 生， Zhenglong, Head of 国家 Deputy 卫生健 Director 康 of 委 the 疫 Disease 情 Control 应 Bureau 对 of the 处置 National 工作 Health Commission, 领导小 and 组专家组组长梁万年 Mr. 先生， Liang Wannian, Head of 请他们 Expert Group 为 of 大家 the 介绍相 Epidemic 关情 Response 况， and 并回 Disposal 答 Leading 大 Group 家 of 感 the 兴趣 National 的问 Health 题。 Commission. They 下面 will 我们首先请 answer 李斌先生 questions, 做介绍。 and the floor is open 各 for the 位 opening remarks of 媒体 Mr. 朋 Li 友 Bin. 大家上午好。 Friends from the press, 疫 good 情发生以 morning. 来， Since the start of 以习近平同志 the 为核心的党中 COVID-19, 央， the CPC 始终 Central 坚持 Committee with Comrade Xi 人民至 Jinping 上， at its core 生 has 命 been 至上， put people and 着 their 眼大 lives 局， first, 基于科学， taking bearing in mind the big picture 一 and 以贯 adopting 之坚 science-based 持 approach 外防输入、 to 内 following 防反 the 弹的 general 总策略。 plan of 和动态 preventing 清 case 零 importation 总方面 and domestic resurgence 2 and 年多 a 的疫情 plan 防 of 控 dynamic 实践 zero 中， COVID policy. 发现一起，扑灭一 Over the 起， past 2 years, 动 what 态 we 清 have 零 done 做 has 好， proved that 最大 the 限度 dynamic 保护了 zeroing 人民群 policy 众 of 的生命安 eliminating 全 case by 和 case 身 has 体健康。 effectively protected 最大 the 限度 life and 减 health 少 of 了疫 people 情对于 and 国家 reduced 整 the 体经济 impact 社 of 会发展 COVID 的影响， on national 路 socio-economic 子是对的， policy. 效果是好的， This is the right 是 way 中国 that has 防 yielded 控疫 positive 情的 outcome. 制胜 It 法 is 宝。 key to China's victory over the virus. 今年2月底以 Since the 来， end of February this 面 year, 对 in the 传 face 播 of 性 the highly 和隐秘 infectious 性 and less 显著 detectable 增强的奥密克 Omicron 戎 variant, 变异株流行，我国疫情 China 呈现 has 点 witnessed 多 cluster 面广 infections 频发的特点。 spreading widely and 防控工作 occurring 经历了 frequently in multiple 武汉 regions. 保卫战之后最为严峻的 China's 考验。 COVID response is facing the 对 most 此， severe 我们 test 始终坚持 after 动态清零，不 the 犹豫 efforts in 不动 Wuhan. 摇。 We have never 第一 been 时间 hesitant 统 or 筹调 shaken 配 in 检测、 adhering to the 流调、 dynamic zero 转 COVID 移、 policy, 隔离、 and we 收 have 治等 mobilized 力量， the forces in testing, 最大限度 epidemiological 遏制 studies, 疫情 transferring, 扩散 and 蔓延。 isolation and treatment 目前， in the shortest possible 吉林 time to curb 及 the 其 spread of the 他 virus. 多地 So 聚集 far, 性疫情 Jilin, 得 the 到 cluster 有效控制。 cases in Jilin and other 上海 regions have 清 been 零攻 taken 坚 under 战 effective 初见 control, 成效， and the zeroing 全 policy 国 in 疫 Shanghai 情 has 呈 produced 波 initial 动 progress. 下降趋势。 China's COVID response 我们面 and 对的 COVID 是一 situation 场 as a 百 whole 年 has 不 seen 遇的 wave-like 传染病疫情。 decrease. We're 当前 facing 全球疫情 a 仍处 pandemic 于 unseen 高 in 位 a century, and the global 病毒还 COVID 在 level 不断变异。 remains on a high 我们 position, 对于 with 新 new 冠病毒 variants popping 和 up 疾病的认 all the 识 time. 仍处于 We 不断 are 深化 still 的 in the 过程 process 中。 of deepening understanding 疫 of the 情 virus 带来 and the 的风险 disease. 和 The 威 risk 胁 and 仍 threat 然存在。我 Still 国 exist. 是人 China 口 is a 大国， populous country 地区发展 with 不平衡。 unbalanced 医疗 regional 资源 development 总量 and 不足。 insufficient medical 如 resources. 果放 If 松疫情防控， COVID response 放 loosens 任病毒传 to 播， let the virus roam 势 free, 必会在短期 there 内 will 造 definitely 成大量人群被 lead 感染， to a huge 进 number 而 of 出 infections 现 in a 大 short 量重 period 症 of time, 和死亡 and 病例。 then a large 医 number 疗 of 卫生资源 severe 将 and 面临 mortal 严 cases. 重挤兑风险。 the medical 大 resources 量 will run the 有 risk 基础性 of 疾病的 depletion. 患者、 A 老 large 年人、 number 儿童 of vulnerable 和孕妇 groups, such as 等 people with 脆弱人 underlying 群的 medical 身体健 conditions, 康 the 将 elderly, 首当 children, 其 and the 冲受 pregnant 到严重 will be 威 the 胁。 first to 经 be 济社会 severely 平稳 affected, 发展 and 也 so 将 will 受到 the 严重 steady 影响。 progress and the development of 新 the 冠肺 economy 炎 and the 疫情 society. 发生以来， Since the start of 我国 COVID-19, 率先 China 控制住 has 疫 been 情， the first to control the 率 virus, 先 the 复工复 first 产， to reopen 率 the economy, 先 the 在 first 世界 to 主要经济 achieve 体中实现经济 economic 正增长。 positive growth in the world major 稳定的 economies. 疫情防控形势为我国 A stable 保 COVID 持 situation 经济发展和疫 has 情防控 provided 全球领先地位 the，most favorable 提供了 environment 最 for 有利的 China 环 to 境， maintain its economic 坚 progress 持全国一 and 盘棋，
及
在疫 a 情地 leading 区 COVID 采取 response 局部的 globally. 严格的防疫措施， Through nationwide 保证 coordination 全国 and 大部分地区和人群 regional 的 and 正 rigorous 常生 COVID 产 response 生活 measures, 是 we 符 have 合成本效益 guaranteed 的。 the normal life and 从 production 武汉保卫战 of most 到 region 常态 and 化 people 疫 in 情防 China. 控， It is 再到迎战 in 德尔 line 塔、 with 奥密 the 克戎 cost 的全面 benefit 条精准 analysis 防控。 from Wuhan 我们 to the 始终坚 normalized 持 COVID 动态 response 清 and 零 to the 总 whole 方针， chain targeted 发 response 现一 to 起，突破一 Delta 起。 and Omicron variant. 实践 We 证 have 明， been following the 动态 dynamic 清 zero 零 COVID 是当 policy. 前统筹 It has been 疫情防 proved 控 that this policy 和经济 is the 社 best 会发展 option 的 for 最优选择。 coordinating COVID response and 是 socio-economic 当前 development, 我 and 国 it 疫 is 情 the 防控 bottom line 务必 that 守 China's 住的 COVID 底线。 response must defend. 动态清零不是绝对的 Dynamic zero 零感 COVID 染。 policy is not absolute 面对 zero 奥密克 infection. 戎等变异株的挑战， In the face of the challenge brought about by the Omicron variant, we have no capability to ensure that there will be no 我 single 国已经在 domestic case, 丰富的 but we have 防控 accumulated 实践中 much experience in 积累了一 fighting the 套所 virus, 有成效的防控措施， and we have 并 been 根据病 upgrading 毒的新变 those 化、疫 measures 情的新 in 情 light 况， of the new changes 因 of the 时因 virus, 势 the 对 new 防控措 situation 施不 of 断 the 优化升级。 disease, and in light of 工 the 作中 different times and 我们 situations. 坚决把思想行动再统 We've 一， been staying 防控 committed 要求 to 再落 uniting 实， our thought and 疫 actions, 情防线再 implementing 加固， the COVID 能力 protocols, 水平再提升。 cementing the line of defense, and improving our capacity. 我们有能力、有 We 信 have 心 the 在发 capacity 现 and 本土疫情 confidence 时 to carry 快 out 速反应、精 rapid, 准防控、以 targeted 快制快， response 采取全 when 方位综合措 virus 施， is detected, 在最 and 短时间 adopt 内扑灭疫情。 a comprehensive and holistic approach to eliminate the virus in the shortest possible time, to use the smallest 以 possible 上是 cost 我 to achieve the 向 maximum 这个大家 COVID 介绍的基本情况。 response or prevention performance. That concludes my opening remarks, and the floor is open for questions. Thank you very much. 好，谢谢李斌主任的介绍。 Okay, thank 下 you, 面 Mr. 我们 Li 就进 Bin. 入提问环节。提问前， And we're 请 now 报告一 enter 下 into the 和代理 Q&A. 询 Please 机构 identify yourself 好， before 请问 raising 听众开始 questions. 提问。 Please. 这边吧，第二排这边有记者。CGTN 记者提问： With 有一些声音认 CGTN, 为我国幅员辽阔， Some 各地 believe 情 that 况 China 有 is 所不同。 a vast 因此，动态 country 清 with 零政策的 varying 落实 conditions 也 in 应该 different 因地 regions, 制宜，适 so 当 the 变通。 dynamic 请问我们 zeroing 该如何看待 policy 这个 should 观 be 点？同时， compatible with 能否 different 实现在 situations 一 in 些 different 地方 regions 共 and be 存，而在 flexible? 另一些地方动态清零呢？ Is it possible 谢谢。 to achieve zeroing policy in some region 这个问 and 题啊， coexistence with the 我来 virus in 这 others? 个回答。 Is it possible? Thank you. 首先呢，谢谢您的提问。 Thank you. 因为这个 First of all, 问题 thank 呢 you for your 这 question. 个媒体呢很关注， This is 也 a 是呢公 question 众呢非常呢 that 关心的一 both 个 the 问题。 media and the public 疫情 are 防控 paying 呢 close 是一 attention 项 to. 这个总体战， COVID-19 必须呢 prevention 增 and 强大局 control 意识， is an 坚 all-out 持呢全 battle. 国一盘棋， We must think more in 只 big 有疫 picture 情呢 terms 被有 and 效控 coordinate 制 our work throughout the 才能 country. 呢为 Only 人 when 民 COVID 生命 is 健康 is 提供 effectively 坚实的保 controlled 障， can we provide 才能 solid 为正常 protection 的 for 生 people's 产 lives and 生活 health and 创造 create 呢 conditions 有利的条件。 for 只有 normal 各地坚 production 持 and life. 动态清零， Only 不动 when 摇， all localities 努力控 uphold 制住 the 本地 dynamic 的疫情， zero COVID 才 policy 能 and 赢 make 得全国 effort 疫情防控的 to 全 control 面 local 胜利。 spread, can we secure the 如 victory 果 against 个别 COVID 地 at the 方 national 动 level? 态清零，不坚决果断， If individual 保变通， places are not 病毒 resolute 就可能 and 在当地 decisive 生根， enough and 导 make 致当地疫情迅速 adaptations, 扩散， the virus may 导致 take 疫 root 情外溢， and rapidly 甚至啊 spread, 出现呢跨 and 区 they 域的 may 传 be 播， spillover 成为 or 呢 even 疫情的 cross-regional 传 spread. 播器和放大 This 器， may become a 造 transmitter 成人 and 民 amplifier 生 of the 命、 virus 财产的 and will 重大损 cause 失， significant 严重 losses of 影响 people's 经济 lives 社 and 会的发展。 property and seriously affect economic 在 and 坚 social 持动态 development. 清零总方针 So, 不动摇的前提 In the 下， premise of firmly 我 upholding 们鼓 the 励地 general 方根 policy 据当 of 地的疫情形势和 dynamic 特点， zero COVID, we 探索 encourage 总结一些 localities 好 to 的 explore 经 and 验和做法， summarize good 进一 experiences 步 and 提高疫 practices 情防 according 控 to the 的 local 科学 situation, 精准的水 and to 平， make our efforts 努 more 力用 scientific and 最小的 targeted, 成本 and 取 strive 得 to 最大的 achieve the 防控的 greatest 效果。 effect with the lowest cost. Thank 好 you. 请继续提问。 Thank you. Next question. 那这边吧，第二排这位女记者。
谢谢主持人。北京青年报记者提问。 Thank you. 有观 Beijing 点 News 认为 Daily. 奥密克戎的传播很迅速，但是在感染者 Some 中 say 轻症和无症状的这个比例比 although 较高。 Omicron spreads 大 very 家会认 fast, 为 but there 我 is a 国的 high 防疫政 proportion 策 of 也可以选择躺平。 mild 请问对这种观点 symptoms 如何 or 看待？ asymptomatic patients. So China is possible to adopt a lying flat strategy. What is your comment? 下面呢，就请我们专家组组长梁万年 Thank you 院长 very quick. Thank you 来 for your 给您回 question. 答 This is a 这个问题。 question that 谢谢你的这个问题。 many are 其实呢， closely following. 从全球来 We will 看， invite Mr. Liang to 各 take the 国 question. 在采取 Thank 新 you. 冠肺炎疫情的防控策略和措施的时候啊， The 首先它是 prevention and 基于 control 它的防控 strategies 理 and 念 measures that countries 来决 take 定 are based 我 on 们中国的防 their 控理 guiding 念一直 philosophy. 是坚持 And in the case of 人民至 China, 上 it 生 has 命至 always 上 been 也就是 putting 说以 people 人民 first 为中 and 心， life 以 first. 健康为中 This 心 is 的 a 这个理念 people-centered and 来 health 进行疫情 centered 防控。 philosophy. 那么，在这个大的理念下，我们坚持的是 Under the 动态清 guidance 零的 of 总 this 方针。 philosophy, 同时 we 呢 have，been upholding 随着疫 our 情 policy 的 of 变 dynamic 化， zero COVID, 在不断的 and we 优 have 化 been 和完 improving 善 and 各项的防 optimizing 控措施。 relevant 可 prevention 以 and 说， control measures 我们 in 通过 light 努 of 力 the changing 有效的 situations. 保护了人民 We can 免 say 受 that we 所 have 谓的 protected 群体 our 免疫、 people 自然免疫 against 这 the 种 harm 自然 of 感染的 the 方式 so-called herd 来 immunity 遭受疾 or 病的危 natural 害， immunity. 保护了最广大人民群 We 众 have 的身体 protected 健康和生命 the 安全， health and life 也维护了 of 最广大地区的 the vast 正 number 常的 of 生产 people 生活。 and 和 the 经济 normal 发展。 life and production as well as 那么从国际 economic 上 and social 看， development 一些国家 in our country. 选择了所谓的躺平， For other countries, 他们是两种免疫状况并 some 存的， choose to lying 一个是 flat 通过自 by 然的免 pursuing 疫 two kinds of 也就 immunity. 是说 One is 群体的 natural 免疫， immunity, namely 让它 group 自然地感染。 infection, which means 那么可以 that 说 a 已经有 considerable 比较 number 高的 of 民 its 众 people 感 are 染了 already 新冠病毒。 infected with the 那 virus. 么另一个方面呢，他们也 And 通过 besides, 主动的疫 They 苗 are 接 taking 种 proactive 来获得 vaccination 主动的免疫。 measures to 而我 acquire 们国家 immunity. 主要是通过主 In the 动的 case of 疫苗 China, 免疫来增加抵抗力，来 Our 建立 work 免疫 is 屏 mainly 障。 through proactive 那么 vaccination 目前 to 我 increase 们国家已经 immunity 有 and build an 33亿多的人 immunization 群 shield. 接受了这个注射了33亿多剂的 At 新 present, 冠疫苗。那么有 there have 90%的人口已经完 over 成了疫苗的接种， 3.3 billion vaccination 但是呢，还是不平衡 covering，尤其是在2.9不同年龄段的不同区域还1存在 billion 着 and 接 over 种率的不平衡。 280 million 如果我 people 们再加一把力 covering，特别是 the 提高老年 population 人、 in various 儿童 areas. 这些脆 and 弱 different 人群的 communities. 疫苗接种率，实现 If 可 we 控 continue 的 to make efforts 主动免疫 to 屏障。 increase 那么相比代价不可 immunization 控的 rate 被动免疫， for 我们认为 elderly, 会是更 disadvantaged, 好。 and vulnerable groups, 我国是 we 一个 will 人口大国，地区 be 发展不平衡， at a better 医疗 position to 资 build 源 a 总 strong 体不足， immunization shield. 而且资源的配置 China 也 is 是 a 不 vast 平衡。 country with 刚才我已经 inadequate 说了， and 一 unbalanced 老一小的疫 medical 苗接种率 resources 总体 distribution. 上还不够高。面对 Just 新 like 冠 I 肺 mentioned, 炎疫 the 情的反复 vaccination 冲 rate 击， for the elderly 如果采 population 取 is 与 still 病 not 毒 high 共 enough 存的这种 if 所 we 谓的 choose 躺平的策略， to 那么医疗卫生 adopt 资源 a so-called 将会 lying 面 flat 临着严 policy. 重挤兑的这个风险。 This will 大量的 greatly 基础病患者、 compromise our 老年 medical 人、儿 resources, 童、孕妇等人群的身体健康， and for 将会 vulnerable 受到 groups 威 such 胁。 as elderly 同 children 时， and 对 pregnant 经济社 women, 会的发展 it 也 will 会 be 产生 more difficult for 严 them 重 to 的冲击。 access medical resources. 所以在这种情况下， So 我 in 们 this 必须 case, 要坚持 it 动 is 态清零 imperative 的 for 总方 China 针， to uphold 坚持我们 the 的策略 policy of 和措施 dynamic 的不动 zero 摇。 COVID 当 in 然 an，也要 unswervingly manner, 不断的优化完善 while 我们 continue to 的防 optimize 控措施， and improve 这也是我们的一 relevant 个时间窗口。 prevention and control 如果 measures. 我们加强疫 This 苗 is 接 also 种、 our 加快 window of 药物、 opportunity. 疫苗等科 If 技 we 研发， enhance 我 vaccination, 想我们就有 R&D, 可能抓 we 住这个 may 时机， grasp
the opportunity. 一些相关的条件，比 So 如 when we are 疫苗的 equipped 接 with 种覆盖率 relevant conditions such 尤 as 其是 high 老年人 vaccination rate, 等脆弱人群 especially among the 接种 elderly 覆盖率的进一 population, 步提高。同时，各地 while 都 at the 做 same 好了医 time 疗资源、隔离床位、有效药物、 localities are 物资 more 供应、 prepared in 应 terms 急 of 机制 medical 等方面的准 resources 备。 and 有效 material 药物 supply, 同时可以供广泛的使用。 and there are greater 另 coverage 外，病 and 毒 accessibility 不出现更坏的 of 新的变异，更加温和， medication. 死亡风险是我 And 们可以 Omicron, 承受的范围。那么利 After 用 another 动态 round 清 of 理 mutates 给我 become 们 milder, 所 and 留出 there 的 is 时 a 间窗 lower 口 infection 来做 rate, 好这些相关的准备， and that will 我 be 们一定能够 a 战 window 胜 of opportunity 新 to, 冠肺炎 for 这 us 个 to 疫 get 情。 prepared 谢谢。 in the above respect. Thank you. 好，我们继续举手提问。 Next question. 这边吧，第4排这位，这边一位外国记者。彭博。 Thank you, Bloomberg News. Can we ask a couple of questions? What is the biggest lesson you've learned from the mistakes that were made in Shanghai in containing the outbreak? And separately, on vaccination, why doesn't China compel elderly people to get vaccinated like you have with students and other population groups? What's an acceptable vaccination rate for those over 80 that China would be comfortable opening up under? Thank you. 好，请翻译一下。来自彭博社的记者有两三个问题。第一个问题是，北京这次的疫情防控从上海那里学到了什么样的经验？第二个问题是，中方在加强老年人疫苗接种方面有什么进一步的举措？当老年人疫苗接种率达到什么水平的时候，中国可能会考虑开放边境？谢谢。好，谢谢您的提问。涉及到 Thank you 两 for 个 your 问题呢。 question. 我请呢我们 You asked two 两位啊 questions. 这个同志分别来回答。请呢这个雷 We 振 will 龙局 invite 长回答一下关于 Mr. 这个 Lei 老年人这 to 个 answer the 群体疫苗 first 接种 question 这方面的相关的问 about 题。 vaccination 接 for 下来呢，请 the elderly. 梁万年院长呢 And 回 next 答 we 一 will 下 invite Mr. 关于 Liang 呢 Wannian 这个当前 to answer the 这个 question 北京防控 about 借鉴的这个经验的问题。 the lessons learned for Beijing's prevention and control. 回答一下。谢谢您的提问。根据国 Thank 务 you for 院 your 联 question. 防联控机制的部署， According 国家 to 卫生 the 健康委继 deployment 续指导 of 各地 the joint 积极 prevention 稳 and 妥 control 推进 mechanism of 新 the 冠疫苗 State 的接种 Council, 工作。 the NHC continues 截 to 至 guide 4月28 localities 日， in promoting 全国累计 vaccination. 报告接种 As 新冠疫 of 苗 April 33亿4071.1万剂次， 1,000,000,000接种 and 总人数达到 334,018,000 doses of 12,843.5万， vaccines have 已完 been 成全程接种 vaccinated nationwide 12 with a total of 4,968.8万人，覆盖人数和全程接 1,280,442,000 种人 people 数 vaccinated, 分别占全国总人口的 And covering 91.14%和 91.08% 88.64%， and 88.58% 完成加强接种7亿 of the total population 5,018.9万 respectively. 人，其中续贯加强免疫接种2,996.7 The 万 number 人of people ，60岁以上老年人接种覆盖人 aged 数达60到 and 2亿 above who have been vaccinated 2,708.8万人， reached 226.602 million, and those who have been fully vaccinated 覆盖人数 reached 和全程接种人数分别占老年人的 214.19 million, 86.01% accounting 和81.94%。 for 加强免疫接种已完成 86% and 81% respectively for the elder population. 目前 And booster 新冠病毒疫苗 immunizations 接 have 种 been 总体顺利 completed，for over 加强免疫正在有序开 158展 million people. 老年人群接种率 At present, 也在 vaccination 逐步提 against 高。 the COVID-19 is progressing smoothly, and booster immunization is being carried out in an orderly 带 manner, 动员 and vaccination rate of the elderly 一是 is 落 increasing. 地 We 落 have 实 carried out 属地责任， another round 要 of 求各地 mobilization 充分认 and 识老年人疫苗接 deployment. 种的 First of all, 重要性， emphasizing on local 紧迫性。 responsibility.
All places are required to understand the importance of and urgency of vaccination for the elderly and collecting information about the elderly population in their areas and strengthen organization and implementation. And second, give full play to the role of the relevant departments. The National Commission on Aging had issued a notice on promoting vaccination for the elderly, which provided guidance for relevant social organizations to make efforts and take advantage of their strength of close contact with the elderly and provide safe and convenient conditions for vaccination. Third is to increase publicity and mobilization. April 25th is the National Childhood Day for vaccination. And we use various forms such as radio, television, newspapers and magazines, as well as new media and social media to reach out to communities, villages and nursing homes to promote vaccination and increase people's initiative for vaccination. Vaccination and personal protection are our effective means of prevention and control. We hope that our friends from the media can better help us increase people's awareness and promote vaccination efforts as well as the entire prevention and control efforts. Thank you. Thank you. I will take your question about Shanghai's experience. 这次的这个疫情的流行株啊，都是奥密克戎变异株。 For Beijing and Shanghai, the recent spread of cases are all due to the Omicron variant. The two megacities all have a population of over 20 million, and given Omicron spreads very fast and is less detectable, so I think for megacities such as Beijing and Shanghai, to prevent and stem the spread of the virus is an even more difficult task. In terms of organization and deployment, including nucleic acid tests and medical treatment, we are facing greater challenges. So in other words, this is a test to the governance capability of megacities such as Beijing and Shanghai. 包括北京现在也正在抗击这种散发型的新冠肺炎疫情。 Shanghai and Beijing 我想 are 有几 both 点呢 now 是可以有所 actively 启 coping 示。 with 那么第一个启示 cluster 呢， of 就是 cases. 说 I think there are several experiences that we can draw. 它的传播速度太快了， First 隐 is 匿性太强，所以 the 我们 Omicron 必须要 variant 优 spreads 化 really 完善 fast, 我们过去对待 and it 新 is in 冠 a 肺炎病毒的 relatively 它的原 latent 始株， manner. 包括阿尔法、贝塔、德尔塔这种打法要进行 So 优化完 we 善。 must make 那么总的一 improvements and 条就 adjustments 是 on our 以快 previous 制快， strategies against 就是它要 previous 快，那 variants, 我出手的速度， which 我的 means 工作的 if 力 it 度 spreads fast, 和速度 we must 要 act 快一点， quickly and 要 take 和这种 prompt 病毒 actions 在时间上进行赛跑，说这 in 是 order 一 to 个 win 非常重要的 in 一个 this 变 race 化。 of time. 第二个，我们还是要树立信心。 Second, we 我想 must 其实 strengthen our 中国的一些 confidence. 城市，比如我们广东的深圳，吉林省的 For 长 example, 春和吉林市， for 包括 Shenzhen 过去我们的 City 天津等 and 等， Jilin 也都经历了 and 奥 also 密克戎变 Tianjin, 异株的一些侵 these 袭。 cities have all 但是世界证明 experienced 的， the 我 spread 们采取有 an 效的 outbreak of 一 Omicron. 种策 But 略 what has happened 和打 has 法， proved that 能够有效的控制它的 if we 疫情的 take 传播， effective 来 measures, 实行动态 we 清 can 零。 control the spread of the 所以，这个 virus 信 and 息 achieve the goal 我们 of 必须要 dynamic 牢 zero 固的 COVID. 树立。我们有能力， So we must 有技 strengthen 术， confidence 有 in this 条件 respect. We 来战 have 胜 the 奥 capability, 密克戎变 we 异 have the 株 relevant 所造成的 conditions, 流行和传播。
to control 大家 the 可以 spread 看 of 到 Omicron. 不论从上海还是北京，都已取得了明 We 显 can 的进 see 展。 that 那么第三一 both 点 in 呢， Beijing and 可能 Shanghai, 我们是要考虑 visible 到 progress 这一种 has been made. 变异株，它的最 Apart from 为 that, 脆弱的人群 we must 是老年人、基 pay 础 more 病患者 attention to 最 the 为有 vulnerable 效的 groups, 保护手段是疫 including the 苗的 elderly 接种。 population and people 所 with 以 underlying 这两个 conditions. 城市人口的老龄化也是比 For 较 these two cities, 这个大的。 there is a 那么 greater 老年人 proportion 口的 of 占比 elderly 比全 population. 国的平均水平 This 要 is 高。 higher than the 所以对 national 老年 average. 人如何强化疫 So 苗 for 接 the 种， elderly 切 population, 实的提升 how to provide 疫苗 better 全程接 medical 种，包括 services 加强 to 针 them 接种的这个 and 接种率， increase relevant 保护 vaccination for 他 this 们的身体 population 健 group 康和生命安 so 全 as to 的 ensure 一个有 their 效的 life 手 and 段， health 必须要强化。 is 同 an 时呢， area that we must reinforce our 还是要 efforts. 强调针对奥密克戎变异株的 At the 这 same 种 time, 清晰， we must stress 我们要 that 全力以赴的要做 in the 到 face of 4疫 Omicron 4禁，也就是说应检尽检， we must 应 provide 格尽格， nuclear 应 acid 收尽收， tests 应 to 治 all 尽治。 in need 这个是 and 我们 provide 从 medical 2020 treatment 年 to 武 all 汉疫情 infected. 抗击以来 This is 所 a 形成 lesson 的一种经验。 and a good 只要 practice 做到 that 4 we 应 have 4 learned 尽， since the 那么 initial 我们就可 outbreak 以 in Wuhan. 快速有效的切断疫情的传播链条， This 来有 provides 效的 us 保护 with the 人 relevant 民群众的 conditions 身 for 体 us 健 to 康， cut quickly 包 this 括 transmission 有效的 chains 实施医疗救治。 and to 最后一 effectively 点，我想 provide 说的是呢， medical treatment. 那么新冠肺炎疫情的抗击是一 Lastly, 场总体战， I want to 阻击战 mention that 更是一场 the 人民 battle 战 against 争。 COVID-19它 is 是一 an 场疫 all-out 情的抗击， people's 是 war 一个系统的工 which 程。 involves 那么它既要政府，也需要各个部门， the efforts of 需要 both 整个的 government 社会， departments, 需 various 要每一个 sectors, 人形成 the 强大 entire 的合力。 society, and 所以上海的 all of 抗 us 议，包括北京的抗议，应该 So 是一 the 个全社会的动员， fight 有一 against 种系 COVID-19 统 in 的工 both 程的 Beijing 理 and 念， Shanghai is 来发 a 挥 campaign that 落实 involves all 四 social 方的责任。 sectors. 我想，我们打一场 We 人民战 must 争， ensure that 那么以更 all 快的速 relevant 度、 parties 更科 take 学 their 有效的 responsibility 这种手段和 and to 办 take 法， more 一定能 science-based 够战 and 胜 targeted 新冠肺 measures 炎疫情。 so 谢 as 谢。 to secure a victory against 好，继续提 COVID-19. 问。 Thank you. Next question. 好，先第一排吧。谢谢。香港大公文会传媒记者。现在的防疫措施给生产生活带来了一定的 Thank you. 不便。有说法认为， My 动态清 question 零政 is, 策拖累了中国经济 Right 发 now, 展。 the 您怎么 current 看动态 prevention 清 and 零政策 control 对经济 measures 带 are 来的 posing 影 some 响？谢谢。 inconvenience to people's life and production. What is 这 your 个问 comment on 题 that? 还是请我们梁文年院长来回答你的问题。 I'll invite Mr. Liang 谢谢 Wannian to 你 take 这 your 个问题 question. Thank you very much. 首先呢，就说，我要理清楚的一个关系是， First, we must get this 动态 straight. 清零， That is, 它的最终的目标 the ultimate 是 goal 最大 of 限 dynamic 度 zero 的保护 COVID policy 人民 is 群众的 to 身体 provide 健 the 康 best 和生命 possible 安全。 protection of people's 同 life 时 and 呢， health, 它也要最大限度 and 的 to 来保 provide the 护 best 社会 possible 经济发展 protection to 和正常的生产生 the 活。 social-economic development and people's normal life and production. 经济发展，正常的生产 This 生活之 policy 间，它们是相互协同 is 的， in synergy with economic 相互 progress, 对立的。 not in opposition. 所以并不是说要做实行 It's 动 not 态 like 清零的总方针， This 我们采取 dynamic 一系列 zeroing 的措施 policy, 和策略， the measures 就 in 是要 this 影响 regard 经济发展， are to 影响正常的生产生活。 compromise economic 这个概念。 progress of people's daily 因为它们 lives. 是相 This 互 is not 协 true. 同的，它也 They are in 是动态 synergy. 清零的一个主要目标之一。 The economic progress 所以 is one 动 of 态 the 清零 goals 它 of 实际上 dynamic zero 我 COVID 过去 policy. 一直说，它是有3个方面的一个子目标， It 一个是 consists 身体 three 健康、 parts of 生命 goals. 安全的保护， First is people's 第二个 life and health. 有效的来保 Second 护 is effective 经济发展， protection of people's 来 of 促进经济 economic 发展， progress. 免受
to keep the economic progress 病毒 away 和 from 疫情所造成的冲击。 the impact 第 of the 三个 virus 是 and the 有 disease. 效的保护 Third 老百姓的正常的生 is 产生 to 活， ensure 所以它 people's 不是对立 normal 的。 life. 那我们必须要认识 That's 到， why the two parts are in 疫情 synergy, not in 病 opposition. 毒 Second, 才是脱离经济的罪魁祸 COVID-19 首。 is the underlying 其 reason 实 for 大流行啊， dragging the economy. 对各国经济的 The 影响 pandemic 都会 has 造成的。那么各 surely 国的抗 affected 疫 the 实际 economic 上 and normal 在 life 理 of 念 all 的指导 countries. 下，采取一系列的策略和措施， The COVID 它的目 response 的都是为了尽量的减少这一种疫情和病毒 is 所带 to 来的 mitigate 这些影响。 and 但是由于 eliminate the 理念 impact of COVID-19 on 方针 economic development. 策略措施的力度、强度， But due 速 to 度 the varying 等方面存在 level 差 and 异， intensity of 所 COVID 以也就会 response, 体现不同地方、 we have 不同 seen 国家它 different 抗疫的效果和效益 results。and conditions of COVID in different 那么 countries. 当然，我们也要看到，由于为了战胜疫情， At the same 所采 time, 取的一些的防控的具体措施，会造成 we 短 admit 暂性的 that 生活不便 some COVID response measures 和短暂的 would cause 社会经济 temporary 活动的影响。 inconveniences 这也 in 是客观 daily 存在的。 lives and to 但是动 normal 态清 social and 零这个 economic 总方 activities. 针，它特别强调的 But 是要 the 精准 dynamic zero COVID 那么要 policy 精准的 puts 平衡 special emphasis 抗 on 疫 targeted 和经济 measures 发展。 to strike 和 a 增强 delicate 生产生活的 balance 关系。 between COVID response 那么 and 如何 economic 做到 social 精准？ development. 实际上是要求各地要结 Then 合 how 疫 can we 情的 ensure 特 that 点， the response measures 结 are 合疫 targeted? 情的发展不同阶 This 段， requires 结 all 合 local 当 governments, 地的 all 社会 governments at all 经 levels 济 to take into 等方面的 account 情况， the 在 different 有效的 conditions 前提下， locally 要努力的 and 精准 try 平衡 their best 抗疫 to 和经济发展 balance 和 the 正常的 relations 生产生活的关 between 系。 COVID response and economic 那么 and 最后 social 一点，我 development. 想说的是呢，怎么看待这 And 个 last 平 but 衡？ not least, how 平衡的一个过程，实际上就是一个 do 动 we 态的过 define 程， balance? 动态 This is 的 a 过程。 dynamic 它是在 process. 一个总的理念和方针的指引下， It is under 来 one 看 guiding 平衡。 principle 所以我们在看这种 to 平 achieve a 衡 balance 抗疫 on 和 an 经济发 involving 展之 basis. 间关系的时候，应 So 该是以 if we 宏 view 观 the 的视 balance 角， between the COVID 群体的 response and 思想 economic and social development, we must 动态的 see it 思想 from a macro, 来看待这 group-based 个平 and 衡问题。 dynamic 实 perspective. 际上就是处理好我 We 们的 must 短期 Handle 和长 the 期的 relations 关系， between the short term 局 and the 部 long term, 和整 the 体的 part 关系 and the whole, 个体 and the 和 individual 群体的关系。 and 那 the whole 具体 group. 的说，就是说，我们可能在实行某些具体策略和措施的时 So 候， as we implement 我们 some 在 specific 短期之内 measures in a short 在 term 一个局部地区 in 牺 some 牲了一 regions, 部分人的 some people's 生活的便利性，或者是 normal 局 lives 部地区短时间内 might be 经济 affected 受到 or 一定 some 的影 regions' 响。 economy 但 might 是 be 我们可以 affected in a 换 short 取 period of time. 最广大地区 But what we gain from 最 this 广大人 is 民的 the 正 interests, 常的生产生活 is the normal 和 life, 经济发展。 and it's the 我想 normal economic 这个 progress 是 enjoyed by 具 the 有 largest 成本效益。 possible region, the 这 largest 也是 group of 一种 people. 平衡。 This is the 中 balance 国 we're 政府 talking 在 about. 整个抗疫的 And this 过 is 程 the 当 cost 中， benefit analysis we 一 should 致 do. 把平衡好这种关系作为 The 一个 Chinese 重要的 government 目 has 标 been 之一。 putting 中国的 emphasis 人民 staying 也 committed 一致 to achieving this 在 kind 努 of 力地寻 well 找和 balance 探索 of COVID 在 response and 不同 economic 疫 progress. 情情景下 And different regions are 在不同 exploring 地 different 区 solutions 如何来 to 做 achieving 好这种平衡的 such balance. 手段、路径和方法。谢谢。 Thank you. 好，请继续提问。 Next question, please. 先第一排吧。谢谢主持人，我是红星新闻记者。 With 我的 Restar 问题是 News. 近期国家卫健委 Recently, the 表 National 示，目前 Health 我国疫 Commission 情防 stated 控已经 that 进入第4阶段， China's 即 COVID 全 response 方 entered 位 the fourth 综 phase, 合防控、科 namely 学 a 精准、动 comprehensive 态 holistic 清零。 COVID 请问 response 这一 based on 阶段是 science 从何 and 时 the 开始的？ dynamic zeroing 为什么有 policy. 这样的 When 调 did 整？ this 谢 phase 谢。 start, and why is the adjustment? Thank you. 感谢啊，你的提问。
也感谢呢。 Thank you very much. 我们国家这疫情防控啊，这个不同阶段。 And thank you for paying close attention 我来呢 to 把这个问题呢回答一 China's 下。 different phases of 回 COVID 顾呢 response. 2年多来的抗疫的里程， Looking back on the past 2我国 years 的 of 防 fighting 控的 the 举 virus, 措、诊疗的方案呢， China 不 has 断根 been 据疫情的 upgrading 形 and 势变化 improving its 来进行 COVID 呢优化 response 和调整。 measures and treatment plans. 抗击疫情的中国答卷上， In 以 China's 人民 COVID 为中心的 response, 发展理念始终呢 a 贯穿 people-centered 始终。 approach has been implemented throughout the whole process. 新冠肺炎疫情的防控呢， China's COVID 从 response 我们 has 国家来看呢， experienced 现在呢是分成了4个阶段。 4 phases. 第一个阶段呢 Phase one 是突发疫情呢 Emergency 应急为主的 response 阶 to 段 outbreaks. 用了3个月左右 We 的时 took 间， about 3取得了 months 呢 to secure 武汉保卫战、 the decisive 湖北保卫 victory 战的决定 against 性 the 的成 virus 果， in Wuhan and in Hubei, 成功的阻断了疫情本土的传播。 stemming the domestic transmission 第二 route 阶 of the 段呢是 virus. 常态化防控的 Phase two 探索阶段， Exploration of 以核酸 regularized 检测 COVID 为中 response, 心呢来扩大预防， centered around 用 nuclear 2到 exit 3个 tests 潜伏期 We 来控 tried 制住疫情。 to control the virus within 第 2 3 or 个阶 3段呢是全 incubation 链条 periods. 精准防控、动态清零阶段， Phase 3, 立足呢 a whole 抓 chain 早、抓小、 targeted 抓基础， response based on 充分 dynamic 利用 zeroing 疫 policy. 情发生后 We focus 黄 on 金24 小 details 时 and basic prevention 力争呢在1个潜伏 to 期左右 control 控制 the 住疫 virus 情。 in the earliest possible time, to use the 当前呢 24 hours since 我 the 国已经 detection of 进 the 入到 virus 了 to 全 control the 方位 virus within 综 1合防控 incubation period. 科学精准、 Now 动 态 China has 清 entered the 零的 fourth 第 phase 4个阶段。 of comprehensive holistic approach 针对 based on 奥密 science 克 and 戎 dynamic zeroing 变异 policy. 株，传染性强， Omicron 传播 variant 速度 is 快， highly infectious, 无症状感染 easily 者比 transmitted, 例高， difficult to 隐 detect, 秘性 and can 传播 cause 强等特点， a great number of 在总 asymptomatic 结各 patients. 地防控经验， Drawing on 不断 experience of 完 different 善 regions, 防控的 we have 各 been 项措施。 improving COVID response 在防控 measures. 措施上，明确主攻方向， As for 分 COVID, 清防控措施 response 的 measures 优先次序， we sort out 以空间 our 换时 current 间 basket 把 of 社区 measures in 防 an 控 order of 摆在 priority 了重要的 to 位置。 put community level 第 prevention 一时 in a 间 prominent 把风险 position 人群 to control 控制 the 在 populations 管 at 控 risk 范围内， in the earliest possible 阳 time. 性感染者 Infected 应制 cases 静治， be 密切 treated, 接触者应隔尽隔， all be treated, 尽 and 可能 close 对 contact 次 all 密 be 接进 isolated. 行集中隔 And 离 we，try our best 力 to 争 isolate 最短 the 时间 secondary 阻断 contact 疫情传播的 as 链 early as possible to cut off 推进 the transmission 抗原 routes. 加核酸 We 筛查， advance the screening 以最快的 of 速度 antigen 发现 test 感 and 染者。 nuclear exit test to 公安、 detect the 公信、 affected 公卫 cases 三公 as early as 协同 possible. 开展流调， Public security, public 准 health, 确 and 判定 information 风险 departments 引起 have 范围 worked in synergy to 精准的采取呢防控措施。 identify the scope 在 of 疫情 populations 处 at 置的 risk. 组织管理上，更加 On 协同高效 organization and 以快必快 management of 以集中统筹为原则 disposal of 确保 cases, 核酸检测、流调、 we try to 隔离 run 转运 faster than the 社 virus 区管控 to make sure 等 that 各环 all 节 process 协调 such as 联动， testing, 最大程度 epidemiological 压 studies, 缩 isolation, 出筛阳性 transferring, 到 and 完成 community 转运的 level 时间， prevention and control be operated 以疫 in a 情 well-coordinated 爆发地区为重 manner 点， to 集 shorten 中 the 优势 possible 力量 time 组织实施 from 好重点区域的攻坚， screening check 迅 to 速 the 遏 final 制疫 patient 情 transfer. 传播的势头。 We focus 总 on 之， the 无论 high-risk 疫情形势 region 如何变 to 化， mobilize all 我们 efforts 都会坚 to 持 secure 人 victory 民 in 至 those 上、 regions. 生命至 No 上的 matter 理 how 念， the virus 慎 involves, 入 we will 优势， always put 抓好 people and their 疫情 lives 防控。 first 谢谢。 to 好，请继续提问。 ensure the success of our COVID 后 response. 面吧，第4排 Thank 这 you. 位女记者。 Next question, please. Debbie Edward from ITV News. Mr. Liang Wannian, you mentioned some cities where they've already battled some Omicron outbreaks, and in those cities it has taken generally far less than it is taking in Shanghai, where they're entering their second month of lockdown, and the numbers are still rising. Do you know why that is, why the situation has become so bad in Shanghai? You did mention there is a high elderly population there. And can I also ask if China has any plans to roll out an mRNA vaccine? Thank you. 好，请翻译一下。来自英国独立电视台，刚才中方的讲话人也提到了，在一些城市，中方的抗疫已经取得了非常明显的成效，但是在上海，我们看到上海的抗疫举措有一些曲折。您刚才提到老龄化可能是上海出现抗疫曲折的原因，请问还有其他原因吗？第二个问题是，中方在疫苗接种，尤其是在 mRNA 疫苗方面有什么计划？谢谢。好，
这涉及到2个方面的问题。第一个方面的问题呢，他也很明 Thank 确 you. 这个请呢梁文年院长 You asked two questions as well. And for the first question, we will have Mr. Liang Wannian to answer your question. And second, for your question on the mRNA vaccines, 来回答这个问题。 we will invite 院长先把情况先介绍一下。好的，谢谢你的提问。 Mr. Lei to answer your 上海 question. 的这个疫情的防控呢，现在还是处在关键阶段。 Thank you for your 但 question. 是我们也很高兴的 The 看到 COVID 的， response in 从报 Shanghai 告的 is 病例发 still 病曲线 in 来 a 看， critical stage. 处在下降的这一个 And 阶 also 段。 we are glad to see 实际 that 上，它还是在 from 高位上的 the reports 一种 of 平缓的下降。 cases, it is in the process of 表 gradually 明啊，我们的 decreasing, 疫情防控所 which 采取的一 shows 系列的 that 措施和 the 策略 series of 正在发挥作 response 用， measures 有效的 are 遏制 taking 了 their effects, 它的上涨的势头， and 实现了好 it 转 has 的这种 effectively 迹象。 curbed the 但是上海每天的发病 surge 数 of cases 还都是在万例以上，在这方面的波动，确实 But 形 right 势 now, 依然严峻复杂。 the infection 那么 level, the number of 我刚才 infections 前面也 are 说， still 上海和北 around 京的这两个城 10,000 市的特点 every day. 都是特大城市。人 Now, 口 just now I 基数大 mentioned that Beijing and Shanghai 人口 are 的 all 密度大 mega cities 人 with 口的 a dense 流动性 population 也是比较大的，所 and 以这个防控 relatively high 就造成 flow 了 of people 很大的困难。 within the region. 因为这么大的 These 人口 all 数， poses 对上海 difficulties 2500 to our 万人， response efforts. 我们要组织一次核酸检测， For Shanghai, 组 a 织一 city 次 with 抗疫的某一个25措施的落 million 实， population, 是需要 it takes 系统周密、大 systematic 量的 and 资源的 enormous 配置和 efforts, 动员协调， as well as allocation of 才能有效 resources 地 for 完 us to arrange a nuclear acid 从 test 市 covering 级 the 政府到 population, 区，到具体的 from 落 the 地的街 municipality 道、 level 居委 to 会， the district level 它是一个系 and 统， community level. 这是它的一个难点。 This 它 is 不像一个 a 小 whole 的城市 system, 和局部的地区， and this 很 is 快的就能够 one 来 of 做好做到。 the 第二个呢， areas that 它就要求我 make 们 our 有 work more 强 difficult. 大的抗击这种 Second, it 病原 requires 体 us 的这些能力。 to have 我 strong 们从学术 capability 上喜欢讲时 to 间和 combat 空间， the spread of 也 the 就是说，我们的 variant. 这个系统， We 我 often 抗击 say 它的能力的容量是多大？ that 比如 for 核 a 酸检测 system 能 like 力， ours, 你对一个100万城市的核酸检测的能力， for 和对一个 example, 2500 what 万 kind 城 of 市的 nuclear 核酸 acid 检测 test 能力，它 capacity 的 do 要 we 求就是 have 不一样， to cover 有 a 容 city 量不 of 一样。 25 那 million 么在 population? 你 This 不 is 够的时 certainly 候，那这 not 个 the 时间 same 就会 case 长。 for a mega city 那你够的时 and 候， for a smaller 我可能 city. 24小时就把它完成。所以 For 这 a 一块 smaller 又是一 city, 个挑战。 It could take 再者， less than 24 hours. 在抗疫的时候，还是要保证城市生命线的运行。还有一些必须的 Another point 水 is that 电、 while 煤、 carrying 气 out prevention and 公共 control, 安 we 全 must ensure 一些必须的 the normal 经济的 operation 运行， of the 还是需 basic 要人口 functions 流 of 动 the 的， city, 包括保障老 and to 百姓 ensure the 正 supply 常 of 的 water, 生活。 electricity, and the 比如我们 normal 的快递 life 小 of 哥， our people. 我们 We 的一些 need 必要 some 的 flow of 交 people. 通， For 我们 example, 医护人 the 员、 delivery persons, 救治， the medical 包括我们 workers, 社区的组 as 织 well 人 as 员和志愿者等等。 community staff. 那么这种必要的人口流动性还是 We 在 do need 那么 necessary 由于 flow 是 of 上海 people. 处在广泛的社区传播，那么这种 Given 人口流 that 动 Shanghai 势必 is now 也给 experiencing 防控 community 就带来更大的 transmission, 一个风险。 it poses higher risks for 再者， our prevention and 对于一 control 个这么 efforts. 大的城市，当疫情快速发展的时候，如 For 何 a 真 mega 正的 city 做到 like Shanghai, 适应世界， when it is 也 experiencing 就 rapid 是该 spread, 检验的人都检验了，该 can 发 we 现阳性 ensure 的 that 和密切接触者， every 该收 person 治 that needs 该 to be 管理 tested 的都 receive 管理了， the test, and those 该治疗的就进行有 in 效 need 治 of 疗 medical 了。 treatment? 这些方面
received the relevant medical services. These all requires us to make thorough preparations as well as resources guarantee. 对阳性的感染者也好，对确诊的病人也好，还是对密切 For 接触 patients 者或者 that 次 are 密切接 tested 触者也 positive 好， and 我们如 for 果 their 没有实 contacts 现 and secondary 黄等人 contact, 那么仍然是滞留在社区，那么它势必就 if 会 these 造成 people 家庭内 still 甚至 stay 社区的传播。 in their 但 communities, 这种资源如何 it 有 will 效的来 inevitably 保证实行适 lead 应 to 时 wider 机、 community 实行黄 transmission. 等人，这对上海也是一个挑战。 This 但 is 是我很高 another 兴地看 challenge 到 for Shanghai. 上海市正在 But we are 向 glad 这 to 方面 see 在迈进， that 已经 Shanghai is making 我们的 progress 这个 in the 医 above 疗救 respects. 治取得了明显的成效， Our medical 我们的方 services 舱 are greatly improved. 已经基本实现了床等人。 Our 所以像 makeshift 这一项方 hospitals 面呢，它是有 now 一个过 has 程。 an 前一段时间 abundance 上海比较 of 艰难， hospital beds. 其实和这个城市的特点，和这个疫情传播这么快， So 它 the 的这个 COVID 特点， response 以 measures 及我们的 that we 整 take 体 in 的 Shanghai 资源的容 are 量， carried 包括 out 城 in 市 light 的 of 必 the 须的 local 人口流动性 characteristics of 等 Shanghai, 等这些方面 as 都是有 well 关 as 系的。最后我还想 special 说一点的 conditions 是， such as 上海的这 Shanghai 个 as a megacity 人口 and the 的 necessary flow of 这个 people. 密度大，疫情发现以后，到现在为止 I want to point out 它是广泛的社区传播。 that Shanghai 那么这种 is 广泛的社区 experiencing 传播， a wide 它采取措 community 施 transmission 和 since 在一个 its 局 outbreak. 部的点、一个局部的区域性的聚集性疫情相比，它的难 Compared 度 with 在防控上就是更大的。 a single 所以它 or 要求 several 的时 cluster 间 of cases, 可能就比较 it poses 长。 even 所以 greater 采取的力度 difficulty 比如 for 我们核 COVID 酸检测 response, and that 我们 is 的 why 抗原检测 it will take 这种 longer 筛查的 time. 策略，可能就会需要更长一些时间、更频繁一 It 些 will。take longer time 好，谢谢。 and greater frequency for us to conduct relevant measures such as tests and medical treatment. 哦，还有一个问题。哦，对 Next 那个 question, please. 关于 mRNA 疫苗， As for the 目前我国 mRNA 已经部署了多个的研发任务， We have 进展最 deployed 快的正在境外 several 开展3期 R&D 临床试验， tests, and the 有的 fastest 也正在审评审批过 candidate 程中。 has been 详细 undergoing 情况我 third 还是建议向相关部 clinical 门进行咨 trials 询。 overseas, and some are under approval and review. The detail could be asked for relevant department. Next question, please. 谢谢主持人。北京日报记者提问： Beijing 在 Daily. 坚持动态清零方针下，如何让防疫政策更有 While 益于 adhering 复 to 工 the 复产， dynamic 尽可 zero 能减少 policy, 对 how 普通 can 民 we 众的影 make 响？ the 如何 COVID 保障 response 效率 measures 和 to 人 be 性化， more 更 helpful 好 to 推进动态 reopening 清 the 零 economy 平 and 稳 less 实施？ impactful on people's daily lives? 这个问题，请雷正龙局长来回答。谢谢您的 I'll 提 invite 问。 Mr. Lei to answer 新 this 冠肺炎疫 question. 情发生以来，我们坚决贯彻落实党中央、国务 Since 院 the 的决 start 策部署， of COVID-19, we've been 积极指导各地 implementing 加 the 强科 decisions 学 and 防 plans 控、 of 精准施策， the CPC Central Committee and the State Council, 外防输入、内防反弹 taking 的总策略 science-based approach 动态 and 清零 targeted 总方针 approach, 动摇。 following the 随着对新冠 tactic 病毒 of 认识的不 preventing 断深入， case importation and 根据 domestic 疫情形势 resurgence 的变 and 化 the 和 plan 防控工作 of 的实际需要， dynamic zero COVID 防 policy. 控政策措施也在 As 不 we 断地 deepen 进行 our understanding 调 of the 整完善， virus, we adjust 更好统筹疫 the 情防 COVID 控 response 和 measures in 社会 light 经 of the 济发展。 changes of the COVID situation 一是我们 to 不 better 断提升疫 coordinate 情防控的科 the 学 progress between 精准 COVID response and social 根据疫情 development. 防控形势， First, 不断 making 完善疫情 our 防控方案。 measures more targeted and 疫 science-based. 情发生以后，我们力争在最短时间内 We tried 找 our 到 best 密 to 接、私密， find the 缩短 close 感染者 contacts 和 and 密接 secondary 在社会上 contacts 停 in 留的 the 时间， shortest 缩小 possible time, 疫情 shorten their 扩散范 stay 围，科学划定 socially, 风险地区， limit their scope 做好 of 分 the 级、 virus transmission. 分类、 In 分区 identifying the high risk 精准 and 管控。 mid-risk regions, 社区防控中， we 精准 make 划 sure 分 that 风控局 the identification 管控 process 区 is science-based 防管区 and targeted. 二是 And 尽 at 量 community 减少疫 level, 情 we
对公众的影响。面 categorized 对疫情， accurately 严管 closed zone, 有力度， control zone, and 同时 precautionary 我 zone, 们提供贴心、 and roll out 暖心的 specific measures 全力 in 保 light 障 of the 疫情期 specific 间 category of 群众正 regions. 常看病的就医需 Second, 求。 mitigating the 对封控区、 impact of 管 COVID 控区 on people's normal 精准 life. 了解有特殊诊 In 疗需求的 control 患者情况，并精 areas, 准对接 closed 社 areas, 区和相应的 we 医疗 take 机构， note of the patients with 让有 special 看病需求 medical 的居民能 conditions 够 and pair 出 them 得了 up 小区的门， with 进得了 medical 医院， institutions 全力保障疫 to 情 make 期 sure 间 that those 群众生活无 residents could live 各地统筹各方的力 from 量， their 加快完善 community 各级的供应 and 配套体 apartments 系，加强物 directly 资调配， to hospital. 确保渠道畅通， Also, we 统 ensure 筹社 the 区社会组 smooth 织、业主委员 operation 会、 of the delivery 物业 system 服务企业、 to 志 increase 愿服务人员 logistic 等各方的 support 力量， and mobilize 逐步 all 做好 possible 需 forces 求收 on a 集、 community level 集中采购、 and 物资配送等工作， volunteers 保障到位，服务到位。 to 关 provide 爱到位。 sufficient service 三是规 and 范有 care 序推进复 to 工复 people 产。 in need. 近 Third, 期有些地方和相 advancing 关的部 the 门 reopening of 在 economy 严 in 密 an 防范 orderly 疫情的 manner. 前提下，有序推进复工复产， Some regions and local 对交通 governments 物流 have 做到保 been 通保 advancing 畅， their 优化 economic 市 progress 场人员的管 while 理， observing 严格 COVID 落实闭 protocols. 环管理、健康监测， To ensure the 核酸 smooth 检测等 operation 要 of 求， transportation, 优化 we 在旅途中疫 increase 情防控措 medical 施， support for the 设 drivers 置方便 and 充足的 strictly 核 follow 酸检测点， the 落实 COVID protocols 记采 such as closed 记 loop 走 management, 记 health 追的 monitoring, and 要求， nuclear exit tests, 统筹做好 and 疫 provide 情防控 sufficient 和 set 重 up 点物资运 sufficient 输的保障工作， nuclear exit test 统筹做好 posts 疫情防控和春季 on 农业 highways 生产。 to facilitate 针对不同 the 的农业 drivers 生产情 to 形，我们 taking 提出针 nuclear 对性 exit 的 tests. 防疫措施要求，有效保障 And 农 also, 业生产和 in 农产 light 品 of 供 the 应。 needs of 谢谢。 agricultural development, we 继 provided 续提问。 targeted measures to safeguard the supply of 第四排这边 agricultural 的这个。 products. 第三 Next 排 question, please. 谢谢。封面新闻记者提问。 With cover news. 有观点认为，奥密克戎与原始毒株有很大的差别，极 Some 强的 think 隐 that 蔽性和传播性与早发现、早隔离的院 Omicron 背景。 variant 这一特点决定了动态 is 清零几乎 significantly different from the original COVID 我们 variant. 如何看待这一观点？ And this 怎样才能在 character 不进行全 determines 员核酸 that 和全程封控的条件下， dynamic zeroing 尽早地 policy 遏制疫 is 情的传 almost the 播？谢 same 谢。 as closed management 好， of all 谢谢 cities. 你提的这个 And how can we 这个问题 ensure 呢， the 还是 early 我 curbing 们的 of the 专 spread 家 of the 组长 virus without 梁万年院长。 conducting nationwide 谢 closed 谢 loop 这 management 位记者 and 同志的提问。 giving nuclear exit 我 tests to 首 all 先 people? 想说的是，奥密克戎虽然具有 Well, thank you for your 传播强 question. 隐匿性 First of 强 all, I want to say that although the Omicron variant 但是 is 并不意味着 highly 它就做不到 transmissible and 早发现、 less 早 detectable, 报告、早隔离 and 和 there 早治疗 is 也就是说 a 我们说 higher 的四 number 早 of 那么 asymptomatic 真正 cases, 是 but 要 it doesn't 做到 mean 的这个四 that 早， it is impossible to 我们 achieve 就 early 可以 detection, report, quarantine, 不 and 一定要 treatment. 做全市 And 全员的核 It 酸， does not 甚至是 equal 全 that 程的封控。 It does not 所以 mean that 抗击 zero 奥密克戎 COVID, dynamic 并不 zero 意味 COVID 着 equals 一 nuclear 定 acid 是 tests for the entire 全市 population 全 and 员的 closing 核酸， of all 也 cities. 更不意味着一定是全市全域的封控。那么具体 To be more 如何 specific, 来采取核酸的检测策略？包括 how, 现在我 what 们 kind 提 of 倡的是 strategy 核 do we 酸 need to take 加 in 抗 terms of 原自测 conducting 的 nuclear 这种联 acid 合 tests? 使用的检测 Now 策略。 we are 是 deploying 要 a 看疫 nuclear 情的发 acid 展阶段 test plus 和疫情 antigen 的特 test 点来决 strategy. 定的。那么 And 总体 this 上来看， will also be 疫 adjusted 情 in light 我 of 们 the 发现 changing 的越早， situations. 那么传播链 Overall, 条 the 就 earlier 越 we 容 detect 易 the 清 cases, 楚。 it is 也就是说，一个 easier 病 for 例 us to 它是 identify 从哪来的， the transmission 它和 routes, 谁接触了， namely where 这种 the 传播链 virus 条就越容 come 易搞 from 清楚， and what 它 kind 波 of 及的范围 contact 就越明细。 there is. 那么就是 And 早 there will be 早发 a 现、 more precise and 早 targeted 报 area 告、 for tests 早 and 隔离 control.、早治疗这个四早，实际上做得越好，
我们越能搞清 That 楚它的 means 来龙去脉， if we 国际的 do 范 a 围， good job 传 in 播的 early 上下架， detection reports, 那么这个时候 quarantine and treatment, 我们的精准度就越 we 高， will have greater 我们就 precision 不一定是要更大的范围， in terms of 可能在 prevention and control. 我精准的可控的这个范围 We do 来 not 采 need 取 to 核酸的 adopt 检测、 measures 抗 on 原 a 的 wider 自测 scale, but 和 in a more 相 precise 应的 and 一些 targeted 管控 area. 措施，所以这是一个非常重要的。这也 This 反 is 过来说，就是您 very 提的这个问 important. 题。那么我们能不能在不进行全员核酸检测和 You 全 have 程封 asked 控的 about 条件下， whether we 来 can achieve 做到疫情的有效控制 the？ goal of 那我的回 effectively 答就是，只要做到4 contain the 早， spread of the virus 你就 without 可以。 nuclear 但是 acid 4 test 早 for all 是要 and 靠一 closing 系列的理 of 念、 all 能 areas. 力和机制 My 来 answer 保障 is 的。 we 所以 can 在 achieve this goal, but we 因为疫 need 情的时 relevant 候，我想各 capabilities 地 and 都是要 mechanisms 做好相应的准备。你的 and 监测能 relevant 力， cities 你的 and 整个的 regions need to 发现 be 报 well 告和 prepared. 快速的反应能力，你的各个部门和民众的参与度， Whether there will be 对这 a 个疾病 rapid 的警 response 惕 mechanism 和重视程 and 度 whether there will be 等等， high 都决定了 awareness 你能不能 and 做到 alert 这个4早。 in the population for the 反 spread 过 of 来 the 说， virus or 如果做不 determines 到4早，我们发现了 whether we can achieve 尤其 early 对一些感 detection, 染者， report 我搞不 quarantine 清 and 楚他 treatment. 是从哪来的，他也搞不清楚 If 他 it 接 is 触了多少 hard 人。 when it is hard 它 to 博取的范围 identify 有多大的话， sources of 那么 infection 这个时候， and 针对奥密 the 克戎 coverage 的 of 变异株 infection, 刚才讲的它的快的这个特点，那么它 Given 其中 that 它的这 Omicron 个 spreads R0 very 值 fast 也就基本繁殖率，它可以达到9.5。另外，它的一个平均 For Omicron 中位 is 数的 R0潜伏期就是3 rate 天， is 像 almost 原始株啊是 9.5 5.4 days, 天，德尔塔 and 是 is 4天， mid 它是3天。 a mid-level 一代一代的 incubation 传播的 period 时间 is 间隔 just 3 to 4 days. 那么这么快的速度的话， It is 那你要想 highly 控制住它 effective and 在 spreads 你不 really 清 fast. 楚传染源的来源 So in 以 this 及感 case, 染者 if we 它的 cannot 国际范围 easily 和 identify 接 the 触人 source 群不 of 清 the 晰的情 virus 况下，那势必就 and the 有 scope 必要 of transmission, 适当的扩大 it 我 is 们的管 necessary 控范 to 围， expand our 来加强核酸 work 检 to 测， a bigger 加 area, 强一些相应的管控 enhance 措施。 our work 我想这 in 也是 nuclear 疫情 acid 防控的 tests 需要。 and other relevant 那么总的来 prevention 看 and，control 我 measures. 们国家现在是应该具备4早的一些技术和手段， Overall, China 比如说我们的 is equipped with 核 the 酸检测 relevant 技术， technologies and 我们现在 approach 已经广 to 泛的推 achieve 广使 the 用 early detection, 抗 report, 原的 quarantine, and 自死技术。 treatment. 在一个出现 For 疫情的 example, we 地方， have a 把核酸 sound 检测 testing 和 system, 抗原 and we 检测 have 实行有 a 效的 testing 组 approach 合， combined 来 nuclear 尽快 acid 尽 tests 早的 and 发现 antigen test. 可能的感染者。 We have a 这个要把 report 它用好。 system to 另外 identify 呢，我们从法律上 infections 规定上对疫情的报告有一系列的规定， and also we have 法律上有 relevant 明确的要求。另外，我 specific 们有 regulations 一套 and 完备的 legislation 监测 on 体系， the 它 reports 的能力 of 和系 COVID 统也 cases. 正在进一步的加强。那么更为重要的是，我们有2年多以来啊， And more 我们 importantly, 也积累 over 了 the past 和新 2冠肺炎 years, 病毒和这种疫情斗争 we 的 have 一种经 accumulated 验，包括 many 我们的应急 experience 体系，我们的 in 救治 fighting the 体系， virus. For 我们民 example, 众参 our 与 emergency 厨房 response 全控 system, 部门联动、 our 联防联控， public's 特 participation, 别是对奥 and 密克戎， the 我们已经 interagency 形成了一个最 coordination 基本的一个经验，就是 in the 一 fight 块 against 自快 Omicron. 只要这些， The 只要我们把 One of the 它 basic 有效地利 experience 用 that 好， we have 我 accumulated 们一 is 定能够 that we must take 来 quick 落实4 action 早， against 尽快 the 地 quick transmission. 在最小的成本和代价， This 来 will help 战 us 胜新冠肺炎疫情。 to 谢谢。 defeat the virus with the lowest cost. 继续提问。 Thank you. Next question, please. 4排这位女记者。
谢谢主持人。中国日报记者提问。 With China Daily, 因为疫情封控的地区出现了就医难的问题。 there are reports of difficulties in accessing medical services in some controlled areas. How can we ensure both prevention and control and regular medical services? 这个问题呢，我来回答。 Thank you for your question. 统筹好呢疫情防控和正常医疗服务， Coordinating prevention and control and regular medical services is crucial to maintaining people's health. 人民群众的健康至关重要。这个疫情防控的这个过程中，保障正常医疗 Amid prevention and control efforts, 保持医疗服务的连续性 ensuring 始终 normal medical services and maintaining its continuity is always our most important concern. At present, the national COVID situation is still marked by spread and cluster of infections in multiple regions, and the situation is still serious and complex. 影响这个一些区域呢进行了封控。 Some areas are under control due to the spread of the virus, and public access to medical services is affected. In response to this, the National Health Commission has put forward clear requirements and made comprehensive deployments and detailed guidance to different places, which are now taking practical and effective steps to protect people's medical needs. Our work is mainly in the following 4 areas. First, to ensure rescue and treatment of patients with acute and critical illness. The NHC has asked relevant localities to designate hospitals that admit patients with yellow health codes, and for patients in critical and serious conditions with unknown nucleic acid test results, we set up a buffer zone for their use of emergency rescue room, operation room, and wards. Medical staff strictly implement the first consultation responsibility system and provide timely and effective rescue for these patients while ensuring their personal protection, and they must not refuse or delay treatment for any reason. Second is to meet the medical needs of special groups. And for patients with hemodialysis and radiotherapy needs and other tumor patients, as well as women in labor and newborns, the local prevention and control department put efforts into identifying, collecting, and sorting out the number of these patients and their needs so as to ensure continuous medical services. For long-term medication needs, for people with chronic diseases, long-term prescriptions are issued so that primary healthcare institutions can meet their demand. And third is to improve medical guarantee for affected areas. We have increased coordination at higher levels and between departments and strengthened service channels, including the 120 and other emergency hotlines to ensure that people in times of emergency can get through, find help, and receive medical services. And for closed and controlled areas, we will continue to improve the operation mechanism. In emergency situations, arrange expert teams to provide consultation and assessment, and provide door-to-door closed-loop transfer for those who need to go out for medical services, so as to ensure that residents can leave their residence compound and enter the hospital. And fourth is to coordinate COVID prevention and control and medical services in medical institutions. We have strengthened monitoring and early warning system and improved the process of handling emergency outbreaks. Once a confirmed case is identified, an emergency plan will be activated to ensure timely and orderly handling while reporting to local departments. And for medical, we will coordinate efforts in prevention, control, in medical institutions and in community levels. For institutions where cases are found, we must not resort to simply shutting the place down. And after putting the place under control, we will
effectively activate the emergency response mechanism to guarantee the continuous operation of key departments, including emergency treatment, ICUs, and delivery rooms, to minimize the impact of prevention control on regular medical services. Thank you. Next question, please. Thank you. I'm from the Straits Times, 新加坡海峡时报. Now I have two questions. You've emphasized that the costs and benefits of your dynamic zero policy should be calculated on a macro level. Where is that tipping point where the costs outweigh the benefits? And what is that cost? My second question is, China has had a head start in recovering from the pandemic and to find new strategies to deal with an evolving virus. But what have you done to build up healthcare capacity since the pandemic started 2 years ago? 好，请翻译一下。来自新加坡海峡时报的记者有2个问题。第一个问题，中方强调应该从宏观层面来计算动态清零政策的成本和收益。那么想问一下，这个成本大于收益的临界点在哪里，以及成本到底是什么？第二个问题，中方率先从疫情当中恢复发展，并一直在寻找新的方法来应对这种不断演变的新冠病毒。请问中方在这些年来做了哪些工作来加强医疗系统的能力建设？谢谢。涉及到2个方面的问题。这2个方面的问题呢，还是请我们梁文年院长呢。The two questions will be answered by Mr. Liang. 谢谢你的这个问题。Thank you very much. 我想在计算我们抗击新冠肺炎疫 As we 情这个 calculate 成本和收益 the 的时候， cost and benefit of 首先 fighting 应该 COVID, 明确局部和 first 整体的 we 关 must 系，短 make 期 clear 和长 of 期 the 的关 relations 系。 between the part and 那 whole, 么在这 short 种 term and the long 整 term. 体上来看，我们就要从长远的、综合的、整 So 体 this requires us to 系 take 统的这种 a 观点 systemic, 来看 a 它的 long 成本 term 和收益。 perspective, a 那么第二点 comprehensive 呢， perspective of the 在 cost and the 评价 benefit. 一场抗疫的这场 When 战 we 役或者斗争， assess 它的成本收益的时 the 候， cost and benefit 不仅仅 of 是 fighting a 经 disease. 济或者货币的成本和 It's not 收益。 only about money 因为 or 生命 economic 是无价的， development, because 生 life 命 is 也 priceless. 是无法用 This is 货 known 币 to all. It 来 cannot 衡 be 量的。 valued by money. 所以，在做分析的时候，应该是一个系统的观点， So we must do the 要 math 算大账、总体账。 in a comprehensive 动态 manner 其实既要 on 算 an involving 经济 basis. 账，更要算民 We 生 must 账。 think about economic 所以 cost 这 and 一块呢， benefits 我 and 想 also 要说一下。 cost and 理 benefit 论上来说， about 抗疫 people's lives. 所采取的策略和措施，肯定是要付出成本的。 Indeed, there are 那么这种 costs 成本， in 它就包括 implementing 直 COVID 接的成本 response, 比如说我们疫 including 苗的 direct 接种、 costs like 方舱的建设、 vaccination, the 核 construction 酸的 of 检 mobile 测， hospitals, 它就会要 nuclear 投 exit 入大 tests, 量的人力、物 which 力 need 和 a 财力， huge amount of 这些是它的直 investment 接成本 of。human capital 那么同时， and 它也会引发一些 money 间接的成本， also 比如 COVID 抗疫会 response 限制 incurs 局部地 indirect 区 cost 一部分人的流动性。 like the 那么由于这种流动 impairment 性 of 的限制， flow of personnel 可 in 能 some 会造 regions, 成 in some 一些 sectors, 经济上的 and 一 such 些的影 extent 响 of flow of 这是 people 它的 and 一个间接成本。 goods 那么还有一个成本 will 是无形的成本， cost 比 the 如说我 economy. 们一些 And then there are invisible 隔离 costs. 人员，在一个社区，特别是在 For example, the 封控 isolated 区或者管 population 控区这一块的人员，那么在家 or 隔离 those living 会产生一 in 些焦 control 虑、 zones 不 or 安 precautionary 等 zones, 等。 they may 那么 have 心理 some 上的一些问题，它 psychological 都可以称之为 fluctuations, 是一种无形的成 anxiety, 本。 worry, 那么反 concern. 过来说， These are the invisible 在 costs. 算这种抗疫的策略和措施它的收益的时候， These are the 也 three 应该是 aspects 一 of 个 costs. But at the 动 same 态的 time, 和 on 多 the 层次的。 other end of the 它也 spectrum, 包括 there are 直接的 benefits, 收益、间 multifaceted 接的收 benefits, 益， like 甚至是无 direct 形的收益。 benefits, indirect benefits, 那 and 么我们 even 国家 invisible 抗疫以来 benefits. 所采取的外防输入、内防反 China's 弹的策 strategy 略 of preventing 和 case 动态清零 importation, 的这种方 domestic 针， resurgence, and the 有效 dynamic 避 zeroing 免了 policy 大规模疫 have 情的流行和爆发， effectively avoided 保护了人民 the 群众的 massive 身体健 outbreak 康和 of 生 the 命安 virus 全。 and protected people's 实 life 际 and 上 health.，在期望寿命这个节省方面，
and avoided 有效避免了 the 人均期望寿命的折损， decrease of life expectancy, 维护了最广大地区 safeguarded 人民群众的正常的生产生 and 活 ensured 和 the 经济 normal 发展。 life and production 我想这些都是 of the 我们 largest 抗疫 possible 的直接收 region 益的一个具体 in 体 China. 现。 These are 刚 the 才李斌主任也 most 介绍 obvious 了 manifestation 我 of 们国 China's 家 direct 2020年 benefits from the COVID 它的 response. 经济的发展，包括这个成为全球 Other speakers mentioned 唯一实现正 China's 增长的 economic 主要经济 achievements 体。 in the past 2 2021 years, 年 like China was 我 the 们国内生 only 产总值比 or the 上一年 first 增长了 major 8.1% economy registering 2 positive 年 economic 平均增 growth. 长5.1%。 The 2-year average 整个的 economic 经济 growth rate 增 was 速具全球主要经济体的 5.1% 潜力。 and one of the leaders 2022年的第 in 一 major 季度 economies. 国内生产总值同比增长 And the- 4.8%。那么这种态势 And 已 the 经是证明 Q1 动态清 economic 零 growth 符 was 合中国的国情， 4.8% 较 in 好地平衡了 2022. 疫情的防控 China's COVID 和社会 response 经济发 befits 展 China's 之间的 national 关系。 conditions and strikes a very good balance 那么，由于 between 疫情 COVID 的不确 response and 定性 economic 等方面的 progress. 原因， Due 其 to 实 the 中国 uncertainty 采 of 取 COVID, 的动态清零的总方针和一系列的抗 in 疫的 essence, 举 China's 措， COVID dynamic zeroing 相 policy 当于是为中国14亿人民 is like 购买了一份应对 an 疫情变 insurance 化 to countering the uncertainty brought about by the virus. And this insurance has been bought for all 1.4 billion Chinese people. 购买保险的成本是牺牲 And the cost of 一 such 小部 insurance 分的消费， is to compromise a 目的 small amount 是 of 为了整 consumption 体社会福利的 of 最大化 a。small amount of people. 动态清零 But the aim 还促 is 进了 to achieve 数字 the 经济的发展， maximized 比如在 benefit and welfare 我 of 们 the 利 whole 用远程 society. 医疗、大数据的技术， Not to mention 其实 the 是促进 dynamic 了中国 zero 数 COVID 字经 policy 济的 has 发 also 展， contributed to the development of China's digital 有力的 economy, 保障了民生， provided 更保 people's 护了脆 lives, 弱人群。 provided 同时，我们通过 protection 联防联控， for 通过 the 社区 vulnerable 治理 groups 的 and 能力的 improved 提升，也 the 促进了公共 governance 服务部门 capability of 政府和 local 社会间 governments and contributed to the synergy 上 of 级 public 政 service 府到 departments. 基层的社区治理部门间 Across all 有效 levels 的 of 衔接 China's 和联动 government, 我想这 such 些 synergy has only been 也都可 strengthened 称之为 as we fight 是我 COVID. 们实施动态清零所产生的间 These 接 are all the 乃至 these 无 are 形 part 的 of 收 the 益。 indirect or 那么 invisible 医疗 benefits 救 we 治 gain from 一 fighting 直 the 是 virus. 中国抗击新冠肺炎疫情的 Medical 重要一环。中国政府实际上一直是高度重视的。 Treatment 那么 and prevention 采 has 取 always 了 been an 一系列的 important 措 part 施 in China's 来 COVID 强化 response. And 应 over the 收 past 尽 2 收 years, 应治 we 尽 have been 治 strengthening our capacity 那么 to 尤其是对 treating 新冠 and receiving 肺炎病 all 毒株奥密 all 克戎 patients in need. 这个它的这个流行以来，主要做了 We 几 have 个方面 done 的工作。 mainly 一 the 个是 following 加强 aspects. 新冠肺炎定点医院的设置管理， First is 那么 just 指导各地 strengthening the management 来将 of 综合能力强、 targeted 救治水平 hospitals 高、 to 感 fight 染防控 COVID. 技术好的医院来作为定点医院， We 集中收治患者。 target 同时 those 提出了 advanced, 明确 highly 的 professional 不同 hospitals 人口数 as 量 targeted 层次的 hospitals to treat COVID 定点医 patients 院的床位要求，比如 and have 原则上每 specific 个地市以 provisions 上城市 about the number of beds 城 of 期 those 常住人 hospitals. 口在100万到500万的大城市的定点医院床位 For 总数 targeted 应 hospital 不小于 in 500张。 big 500 cities, 万到1000万的特大城市的 they must 定点医 have 院床 no 位 less 总 than 数500 beds. 要不少 And 于 for 1000 bigger 张。 cities, the beds, 1000 the 万 number 以 of 上的 beds 大 can 城市 must be no less than 定点医院的 1,000. 床位总数要 And 不 for 少于 cities even bigger, 1500张。 the number of beds must be no 那 less 么 than 其中呢，重 1,500. 症救治床位不少于定点床位总数的10%。 And the number of beds treating 另 severe 外 cases cannot 要 be 求各地 less 设 than 置一定 10% 数 of 量 the 的后 overall 备 number of 定点 beds 医院， of all those 来确 hospitals. 保 And there 有 must 需 be 要的时 backup 候 hospitals 24小时内 in all 就能 regions 腾空并投入使用。 to fill the 第二个方面呢，主要是加强了方 void 舱医院的 or the 设置管 insufficient 理 number 和 of 总管。 beds when 那么就是 outbreak occurs. 来实行病例的这个分级治疗，
建设和改造一批方舱医院， rolling 确保 out 有需要的时候 multifaceted treatment 能够在 plans 2天内投 and 入使用，来保 rolling 障 out plans 应 to 时 set up 尽收 mobile 应时尽 hospitals 事 to make 截 sure 止 that 到这个月的25号，全国 the 已 patients 建 could 成 be 和 received 正在 hospitals 建 in 设的方舱医 no more 院 than 2 days. 近400家， And 床位总数 by 约56万余张。 April 25th, there 此外 are 呢，对 400方舱医 mobile 院 hospitals 对医护比、 under 对 construction or being 床 completed. 医比都有明确的要求。 And we have also 三 have 是切实提高 specific 医疗 provisions 资源的使 of 用 other 率， procedures and 那么 details of 指导 hospital 各地 management. 及时将符合标准的新冠肺炎患者 We have also 转述 revised 方舱 COVID 和地点 protocols 医院， and 最大限度的来提高床位的使 tried 用 our 率。 best to 同时呢，也 increase 要求各地统 the 筹做 use 好 of beds 疫 in 情防控 hospitals. 和 And we 正 have 常的 also 医疗服 offered 务的关系。 guidance for local 那么 hospitals 除此以 to 外， provide COVID treatment 这 as 段 well 时 as 间以来，与 normal 此还 medical 强化了 services. ICU 的重症的救治建设， We have also 以 strengthened 配置 capacity 相 building 应 for 的救 ICU, 治设施设备， equip those 加强医务人员 with 的培训，及时的修订 equipment 完善诊疗规 and 范， facilities needed. 广泛的使用中医药， Also 加 strengthened 强应急救治的 capacity 预案 building for medical 培训和 personnel, 演练， expanded the 加 use 强 of 应 TCM, 急医疗救助物质的 increased 储备 emergency 等 treatment, 等， and 都做了大量的工作。谢谢。 plans and drills accordingly, 请 and 继续 also 举手提问。 increased material 机会 reserve. 到吧，第一排。 In the interest of time, last question, please. 谢谢主持人。深圳卫视执新闻记者 With 提问。 Shenzhen 我们注意 TV 到世卫组织日前是 We 表 noticed 示， that the 新冠大流行 WHO 继续构成 recently 国际关注的突 stated 发公 that 共卫生事件。 pandemic, 新一轮疫 COVID-19 情可能 pandemic 在 still 秋季进一 constitutes 步 a 的爆 public 发， health 并 emergency 建议 of 各国 international 随时做 concern, 好应 and a 对 new 措施。 wave 请问我国 might 在秋季防疫 outbreak 方面 in 有哪 autumn. 些针对性的措施呢？ What 谢谢。 will be China's 好， targeted 谢谢 measures 您的提问。 to 这 the 个问题 possible 请我们 autumn 雷正龙局 outbreak? 长来回答。谢谢您的 Thank 提 you 问。 very much. I'll invite Mr. 我们也 Lei. 注意到了世卫组织4月 We also 13 take 日 note 发表的 of 国 the 际卫生 statement 条例 of 突 the 发事件委员 11th 会第 meeting 11 of 次 the 会议声明中 WHO's 确 IHR 定 Emergency 新冠肺 Committee, 炎大流行 saying 仍然 that 构成国际关注 the 的。 pandemic still 突发公共卫 constitutes 生事 a 件。 public health emergency of 我国 international 高度关 concern. 注新冠肺炎疫情在全球流行情况 China pays 及 close 世卫 attention 组织 to the global 各国 COVID 家应对 situation 策略措 and 施 the 的调 measures 整变化 taken 情况， by the 进一步 WHO 完 and 善我国的 other 防 coun- 控政策措 other 施。 countries. 秋 And 冬 we 季 have 是 been 不知 improving 道传染病 China's 的高发 response 季节。 measures accordingly. 2020年以来，我们根据 Respiratory 全国 diseases 新冠 are 肺炎疫情 intense 防 in 控形 autumn 势 and winter. 和流行毒 Since 株变化2020, 等 in 情 light 况， of China's COVID 指导各 situation 地 and the 健全监测预警机制， variant of the 加强 virus, 疫情风险评估 we 评 have 判 been guiding 进一 local 步落 governments 实 to 早 improve 发现 early warning 早 system 报 and 告 monitoring of the 早隔离 virus, 早治疗， increase 说的 the 自 capacity 导 building 个 in 人 early assessment of the 强 risk 化 of the 重点 virus, 环节的防控，统 and 筹做好新冠疫情以及其 strengthening 他呼吸道 prevention 传染病 control 的 on 防 key 控工作， procedures, 有 to 效应 take 对 a holistic 促 approach 使 of the 秋冬季的疫 prevention 情。 of COVID and 今 other 年我们将 respiratory 继续密切追 infectious 踪全球 diseases 新冠疫情 in 形势以 autumn 及病 and 毒株的 winter. 变异情况， We'll 结合 keep 我 a 国疫 close 情 track 防控的 of the 形势变 global 化， COVID 进一步 situation 加大对各地的指导，做好秋 and 冬季疫情 increase 的 our 应对 guidance in light of the COVID situation in China 好，谢 to 谢 make 各位 sure 发 that 言 we 人，谢 can 谢各位记者朋友们。 have a 今 safe 天的 winter 发布 and 会就到这里 autumn. 大家 That 再见。 concludes today's press conference. Thank you very much. Right, that was Chinese officials briefing the media about the nation's dynamic zero COVID policy. And they said the policy has effectively protected the life and health of people, and the vaccination rate reached 90% nationwide. But dangers and challenges still remain, especially to the vulnerable groups, such as the elderly, the pregnant women and children, etc. And one thing is sure from the presser that at the moment the policy is still the most effective way to contain the virus and will remain in place, and the principle of putting people's lives first will not change. So we'll keep you posted on the policy and also China's overall COVID situation. So stay tuned with CGTN for all of that. You're now watching The World Today. We'll be right back.